Notre maison sentait le gâteau aux pommes et le linge propre. Les murs jaunes faisaient entrer le soleil même les jours de pluie. Sur la cheminée, des photos de nous trois, souriants. Une famille parfaite en apparence. Le soir, on dînait ensemble, la télévision éteinte. Ma mère disait que le bruit de nos voix était la plus belle des musiques. Mais avec le recul, je vois les fissures, des silences trop longs, le regard de ma mère qui se perd. Un secret s'est glissé dans notre quotidien, comme une fine poussière sur les meubles. C'est sur mes épaules d'adolescent que ma mère a posé le fardeau de la vérité. Ce jour-là, tout a changé. Ma mère était mon alliée, ma confidente, mon refuge. Elle m'a appris à lire, à faire du vélo, à écouter les oiseaux. Un jour, elle m'a confié un secret, une erreur, une dette, des bijoux vendus. J'ai promis de ne rien dire. Ce secret m'a fait grandir d'un coup. Nous étions liés à jamais par ce silence. Le secret a tout changé, surtout avec mon père. Un mur invisible s'est dressé entre nous. Les dîners en famille sont devenus une torture, chacun évitant le regard de l'autre. Ma loyauté allait à ma mère, alors j'ai pris mes distances avec lui. Il a essayé de comprendre, mais je répondais toujours « Rien, laisse-moi ». La maison, autrefois chaleureuse, était pleine de non-dits. J'étais piégé entre deux loyautés impossibles. Et je ne savais plus à qui j'appartenais. Puis la maladie est arrivée, sans prévenir. Ma mère, si vive, passait ses après-midi à dormir. Elle maigrissait, disait que c'était le stress. Je savais que c'était plus que ça. Le secret la rongeait. Le diagnostic est tombé. Cancer. Grave. Mon père était dévasté. Il s'est consacré entièrement à elle, l'entourant d'amour et de soins. Et moi, je portais le secret, devenu plus lourd que jamais. Révéler la vérité à mon père, c'était risquer de tout briser, d'aggraver l'état de ma mère. Le silence était devenu une question de survie. Ma mère m'a fait jurer à nouveau. Surtout maintenant, tu ne dois rien dire. J'ai encore promis. Que pouvais-je faire d'autre ? Je voyais mon père s'épuiser, chercher des raisons, se demander s'il avait fait quelque chose de mal. Et moi, je savais. Je savais que le stress de la dette avait peut-être tout déclenché. La maladie a rendu le secret encore plus sacré, encore plus intouchable. Ma mère voulait partir en laissant le souvenir d'une femme parfaite, pas d'une femme endettée. Je comprenais son désir, mais le prix à payer était terrible. C'était le sacrifice de la vérité, le mensonge permanent envers mon père. Chaque jour, le dilemme me déchirait un peu plus. Protéger sa mémoire ou libérer mon père du mensonge. Je n'avais pas de réponse. Je n'avais que le silence et la peur de tout perdre. Ma chambre était mon seul refuge. Là, je pouvais enlever le masque. Je repassais en boucle la conversation avec ma mère, cherchant une issue. Il n'y en avait pas. Le secret était un locataire indésirable dans ma tête. Je me sentais seul, terriblement seul. Je ne pouvais en parler à personne. La culpabilité était une douleur physique, une boule dans l'estomac. Je me sentais coupable envers mon père pour le mensonge, envers ma mère pour le fardeau. Parfois, la nuit, je faisais des cauchemars. Je voyais mon père découvrir tout, hurler, pleurer. Le jour, je devais sourire, faire semblant, soutenir mon père, rassurer ma mère. J'avais l'impression de vivre une double vie. Un soir, mon père a trouvé un relevé de compte étrange. J'ai inventé un mensonge pour le rassurer. Ce soir-là, j'ai vomi. Je ne supportais plus d'être ce garçon-là. Le secret a volé mon adolescence. Pendant que mes amis parlèrent de leur avenir, moi, je pensais à la dette, à la maladie, à la mort. J'ai grandi trop vite. J'ai compris que le silence pouvait être plus destructeur que les mots. Enfermé dans ma chambre, je regardais la vie des autres continuer, simple et légère. Et je me demandais quand la mienne avait cessé de l'être. Le secret m'avait tout pris. Les mots qu'on ne dit pas sont les plus lourds. Ils hantent les nuits, pèsent sur le cœur. Notre maison était pleine de ces mots-là. Des « je t'aime » qui cachaient des « je te mens ». Mon père parlait du traitement de ma mère, des espoirs.
Ma mère et moi, nous hochions la tête, complices du mensonge. Il méritait la vérité, de comprendre pourquoi sa femme s'était laissée dépérir. Mais révéler la vérité, c'était trahir la mémoire de ma mère. Comment choisir entre la paix d'un vivant et l'honneur d'une morte? Parfois, l'envie d'avouer me brûlait les lèvres. J'imaginais le soulagement, puis la douleur sur le visage de mon père. Je ne pouvais pas être celui qui lui infligerait cette peine supplémentaire. Alors je me taisais. Le silence était devenu une seconde peau. Le plus dur, c'était les moments de tendresse. Mon père me disait « On est une équipe tous les deux ». Il me faisait confiance, alors que j'étais le gardien du secret, qui le maintenait dans l'ignorance. Je n'étais pas son allié, j'étais le complice de celle qui lui avait menti. Ces mots non dits ont créé une distance infranchissable entre nous. Je l'aimais, mon père, mais je ne savais plus comment lui montrer. Le silence était devenu notre seule vérité. Les derniers jours ont été flous. Ma mère était très faible, ne parlait presque plus, mais ses yeux me cherchaient. Mon père était là, jour et nuit, lui tenant la main, lui racontant des souvenirs. Il se battait pour une image, pas pour la femme réelle. Un soir, seule avec elle, elle a murmuré « Promets-moi que tu ne lui diras jamais rien. Laisse-le avec ses beaux souvenirs de moi. » C'était la dernière promesse. J'ai hoché la tête. « Je te le promets, maman. » Un léger sourire a flotté sur ses lèvres. Elle a fermé les yeux. Elle est partie le lendemain matin, dans son sommeil. Mon père lui tenait la main. Quand il m'a annoncé la nouvelle, il pleurait. Il m'a pris dans ses bras. Elle était la femme la plus honnête, la plus droite que j'ai jamais connue. Chaque mot était un clou dans mon cœur. J'ai pleuré avec lui. Mais nous ne pleurions pas la même personne. Il pleurait l'icône qu'il avait aimée. Moi, je pleurais la femme que j'avais connue, avec ses forces et ses faiblesses. Et je pleurais aussi l'adolescent que j'avais été, enterré sous le poids de sa dernière promesse. Le secret était devenu un héritage de silence. Et je savais que je ne pourrais jamais m'en libérer. La promesse était scellée à jamais. Mon père vivrait dans l'illusion. Moi, dans la vérité. Deux solitudes, côte à côte, et le secret, entre nous. Des années ont passé. La maison a été vendue. L'odeur de gâteau aux pommes a disparu. Mon père a refait sa vie, parle encore de ma mère, avec admiration. Pour lui, elle reste une sainte. Il a gardé d'elle une image pure, intacte. Le cadeau empoisonné qu'elle voulait lui laisser. Moi, je suis le gardien du mensonge. Le secret ne me torture plus, il est devenu une cicatrice. Parfois, quand mon père me regarde avec fierté, je ressens encore la culpabilité. Me verrait-il comme un fils loyal ou comme un lâche? Je ne le saurais jamais. J'ai hérité d'elle plus qu'un secret, une méfiance envers les apparences, la conscience que l'amour peut nous rendre aveugles et forts. Ai-je pardonné à ma mère? Oui, je crois. Mais me suis-je pardonné à moi-même? C'est une autre histoire. Le dilemme reste entier, suspendu dans le temps. Il n'y a pas de bonne ou de mauvaise réponse. Il n'y a que des choix, et leurs conséquences. J'ai fait le choix du silence. J'ai protégé sa mémoire, préservé la paix de mon père. Mais à quel prix? Au prix de l'honnêteté, d'une partie de mon intégrité. J'ai construit ma vie sur ce mensonge par omission. Et parfois, je me demande si un jour, tout ne va pas s'effondrer. La vérité trouve toujours son chemin.